Koson lo jongho nang ke non Durga Puja aphan ke girlfriend si long alo mo ho. Nat er si long lang ma ko. Thangta rore lo. Na girlfriend si do lang ma. Pu ma si ne ve jui dun pong le pule ho. Bang bang e. Ari si kroi rep le po ne bang e. Chevik dun vor le po. Ante pon si long nang Facebook along bang putai lo suke. Nang nai pu long alo mati ko ante lake chonghoi lo. Ih, partu lo ko. Lahar so. Bang ke boyfriend dokok lo. Ne bang e. Phone phudun daily long ke. Opaya, nang e recharge ne si thapi lo bu konte. Lang lut chok lo bu. Lang lut chok lo ko. Ning jangje sop lo. Ne tung dokok te ne thuke. Kar tep lang me choji pulo. Ave tet ko. Koson non te nang ke chelong lo ma. Chethan ri noi ho. Nang ason thor ne ta. O na girlfriend ne chelong lang ma ko. O ma lo ho. Ave pin le ne ta. Haha. Isi vet lo bong ke. Isi vet lo ti lasi tangi. Puja festival lang ta. Arloso girlfriend nga ave ke itum ke party kori rong nang ko. La tang ne ko sarti. Lapusi me pu van ko. Girlfriend ta ave iri ta chinun phai ave mati ko. Itum ke la hor jun dun ra na di. Lalo ti. Koson ko chinam ta. Non lom social media along chethang vlog. Hala komat kopu hako kopu lo amen ta kore chini ko ne ke arloso aphan ta. Viral do ti ko kopi alam pulo. He lama. Manghu nang ne lo jupo. Kopi lama ne nangthan lapu ho. Karbipi lo ti ko hostel do bang bon, hostel si do bon arloso ta. Anke noi puja nai le pu ko. Tangka bithai po. Bang ya ha. Konane avu ik lo pensi. Pipi tong cheplang ne ko. Ha padu ke. Ne bon chek. Non bang ke. Katherak si. Pu mat pu bon ko di. Ti ko. Phartu tan tan ko di la he. Arloso ta he di. Tangka jene pu masi a-life chepahingno lap lo ko. La det de lang jo pu anta non hala inut arloso dolang. Hala ke amethang si video ta chipost ra ya. Eh, kopi video lo ko? Funny video ma? Thut sa ta pha. Funny video lilo. Ekdom photo ta kehingno hingno chipost ra lo ko. Ke phone chingki pu ta akejumi ave pin lo, phone chingki ta kejuno pot lok si chipost thor thor de ya bang ke Facebook along si. Anke video call chingki video anta post et ti ko. Chonghoi ne arloso ta phu jeng ne von ko therak re bon. Therak re lo bhai lason ne arloso le kachipost kalilo. La kachingki pinso si kepost pilo la icon chipi ta titi pulo latum hedi. Kalang kalang bon ko la. Phartu tan tan ko non lo. Seta itum lahai chethan non rata le avelo ko. Koson lo lale matha non non festival ahut. Girlfriend si long ma si longle ma, tui ma ave ma lale matha non na pensi longji ma. Matha la thekthedetlo ti ho. Longlelo bon ko di itum he. Longlelo kalilo ko, long-etlo neke. Mo pen ave pu ma ko konat pen ma long pu ke. Nangphi chelang oi, ne pharman long-etlo nangchot lo longle ke ko. Kolo mati ho. Opaya, arje keme bo ko. Phartu di. Lake ne si thek rong aphrang ne pharman lo. Dak ko, nang batai pidam dak. Pu ko nangning dok nang je batai nangpo neli pilo batai pidam pu ke. Ba ko nang nang-jorpo mati ko, batai pidam thek ko ba. Sikhor nangpacho mati ko. Kelang ma, ahok le he, sikhor nangpacho vek pu he. Matha ri no, nangpacho pu hom ano nangchoi. To, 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 ante ne batai pu de. Hihi, ludalo lang ta, ne ke, nangphan nangbatai pi aphi lam lo, pu ke ne si cho batai po. Excuse me. Kopilo? Ne hedi, eson lam nangthanji puti, chokji ma? Kopi alam lo to puno? Ne hedi, nangphan he. Nening nangdokvek ti. Lasi nang ne girlfriend si manji ma? Ho? Sara chainong ke. Ephan sar jom tha si pamethang chor jurong. Nangpalong chitin ko. Noi nangdung kevang lo dei ho, sarthe. Narju nonglok ma. Do krai lang. Hei. Nang monit meme ko sala jirpo si ne nang akhalo. Jirpo liko jirpo cherak chat di lo ko nang e. Sorry ko jirpo chongho. Ne arje langme, omen ta chekhang ittelo tiko. Lalo ko. Pini thu ke chetengvek angko, nang si angtang ma, ne si angtang ma. Kehai bang leng ke chorlo chorlo. Chokbo. Cheteng ne ko, ne ke nang hai un-e. Pila nangtum chebohong re ne ke. Ne ke ne boyfriend do. Ha? Nang boyfriend do? Do krai lang. Chebohong ra jong ko. Nang longdin, longdinlo. Kolo ante nang boyfriend ke? Oh, kopi chonglo kolo yang tin la nang girlfriend la bordun tur ke. Eh, nang girlfriend bo he ko Bamla? Oh, kalang te. Nangtum he ko di lar su thek lo aling chong thui tap ra riti. Bang ta a boyfriend doji, ajaji. Matha thai koli. Da, damang ho. Soli le da dore ta. Uff, pu mat langlo choklelo. Nang joine longlo ko. Mo pen ne methang chorjinun te nangthak dun det tahai ko lake. Lalo ko, ne han ning nangthak thek nangphan nangthak o pu pulo. Boyfriend lo ko ke, nang ta longle, ta longlelo nang ke, chebohong lo ta levelo tini. Pu mat langlo thur ko. Ahok lo ko, lapu ansi tinge. Arloso ta chelong de hingya bo bondi. Pian seti ko non lo sete he pus khali masi do un-ik ko la. Choklo choklo ko, tinge chebohong ta levelo hena bang da. La hor chun nura nai tinge. Ahok lo ko, la semi lo tinge da. Damang da. Si don atum, ne video ban an vetlo. Jongsi lang mesen pulote, please like, share, comment and subscribe. Tengne ikri non. Ahok lang mesen pulote like pinon. Jongsi ke ba so channel along kimi lang pulote la subscribe pu along ber non. Ber chinilo, ber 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 chinilo seta mila dabang. Click vek angpo, subscribe chek kam vek angpo. Dei la melo, tata.